mi fiesta! El gato con botas. Para muchos, un héroe. Para todos, una leyenda. ¿Quién es valiente y dispuesto? ¿Quién es también un tipo modesto? ¿Y qué gato en las tendrá? ¿Quién su vida apostará? ¿Quién es tu héroe favorito? ¿Quién es tu héroe favorito? Es el gato. Es el gato, es un justiciero, para muchos un héroe, lucha por su gente, para todos una leyenda. Es el gato. ¿Es el gato? Es el gato. Es el gato. Valiente dispuesto. Tiene también un tipo modesto. A que la espada no toca jamás. Un felino fiero y audaz. ¿Quién es tu héroe favorito? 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 Es el gato. ¿Quién es tu héroe favorito? Es el gato. ¿Quién es tu héroe favorito? ¿Por qué te vas si tejimos tantos recuerdos? ¿Por qué te vas cuando todo era tan perfecto? ¿Por qué te vas si eres parte de mí? ¿Cómo seguiré sin ti? No sé concebirlo. ¿Por qué te vas si viajamos juntos al cielo?
¿Seguís aquí?